Prasida ja titiang ngrangsuk, wah, muan dia. Dia pang dadi bagus, pang sing jelék kira jadi. Apa ya mawi tadi, ha? Tapi mawinan. Yan ri nasa dé sira gedé cupak ceraga. Ya. Duk muni sira ya, ya. Angadi wong keteka-tekaning sira adi Grantang. Dadi mabéda. Ya adi Grantang jeg sida bagus, kala adi kegini. Dija mirip iwang tiang, dija mirip singsal tiang lekad dadi manusa. Dadi rasa melah manyama aja dadua, melah adi madan I Grantang, jeg bagus, Déwa Ratu bagus ya. Tiang lantas jadi adi ja bisa bojog kéné. Dija mirip iwang né.